Cuisle, chlás na helíonna dúchasacha teanga bhunaithe don óige, atá gá réarú ag ealaín na Gaeltachta agus tá maoinithe ag an rion turasóireachta cultúr ealaín Gaeltachta sport agus meán. Cuireann agus tacaíonn muid le ceardlanna imeachtaí chomh le rangannaí ceol uirlise, óránaíocht ar a seanós agus damsar a seanós agus na helín na béal a chur siúlans na Gaeltachtaí. Tá rangannaí agan is scoileanna ar fud Chonamara áireann agus cantar dú theoigach. Tá réimse éagsúil rangannaí ar scoil ar siúl freisin ó Lún go híine i Seanscoil Halerne, splanc ar a gar rua ggó fortíocht le tuismóthaí na Gaeltachta, cóirlaí cantar na Nílan agus cóirchumann dú theoigach. Tá teagas go rígan scotheagan ag teagas ar a musca ceoil, concertín, crit, fidal fadóg is ag teagas óránaíocht agus damsa ar a seanós. Tá scéimeanna agan chun tacaíocht a thuirca cheoltóirí, ealaíontóirí grúpaí agus agrachtaí pobal, chun takeúlib rangannaí ceardlanna imeachtaí a chur ar fáil i de cheantar go dhaoine yoga. Bhhain ar muochas a ghabhfuil leis na daoine yoga, na tuismóthaí, teagascóirí, chuntarí ranga, grúpaí pobal agus agrachtaí, a d'fheirbhil in imríonna agus gaothimid beanachtaí na nollag ormh go léir agus chur a rathairí i fiche dó. Seo blasa beag go chuid go nobbart ar siúlagan na daoine yoga leis a gláir. Tá áthas an dáin ar magasú a bheith eis le beríis duineh le óranín ála neile. Tásam go mála betóran seo go mór, sé an taine tar seo na sao ní bhrinneala. Agus tá corfa álan leis seo freisin atá si banana chasan éanachlam. So casam is se, gus bei sib sinna hi chasan éanachlam mun sin go réir chéile na jo sib cleachtachaid. Alright? Ní hindis bréil a sao ní bhrinneala, balan sigis cadéal ó bherchan Ora haus a hauni brinala, a chuis dis is dodin elis emelam. Ferma e mod me tau feromra, fers losidis lai oichonan yamade. Ora haus a hauni brinala, a chuis dis is dodin elis emelam. Moiste baid vor me gal rod na galive, Jilachan ni odis ni hoikine narige. Ora haus a hauni vrenjala, a chushnis is dodin elis emelam. Moiste baid vor go Johnny lakame, Nor a anshed an chodis do hinach wan an tied. Ora haus a hauni vrenjala, a chushnis is dodin elis emelam.
Gaeltachta. Is muid a Christian na Gaeltachta. Is muid na Quisle na Gaeltachta. Is muid a Christian na Gaeltachta. Chrí agus an na Gaeltachta.